Hai, saya Jacqueline. Kumpulan kami ingin membentangkan tentang 4 pola dalam penulisan akademik. Jadi saya ingin membentangkan 2 pola, iaitu pola naratif dan pola deskriptif. Manakala Aidil pula akan membentangkan tentang pola eksposisi dan pola argumentatif. Okay. First, seperti yang kita sedia maklum, pemilihan pola penulisan akademik ni dia adalah bergantung kepada tujuan dan jenis penulisan ilmiah yang ingin ditulis oleh penulis tersebut. Jadi, bagi pola naratif, ia merupakan penggunaan bahasa yang bertujuan untuk menceritakan sesuatu perkara dan penceritaan berkenaan perkara tersebut bersifat hidup. Jadi, pola naratif ini dapat terbagi kepada dua, iaitu naratif sugestif dan naratif ekspositoris. Jadi, naratif sugestif ni, dia seperti menekankan tentang daya imajinasi penulis. Contohnya seperti cerpen, novel dengan cerita dongeng. Begitulah. Dan seterusnya, bagi naratif ekspositoris pula adalah berkaitan dengan penulisan yang menceritakan peristiwa atau kejadian yang benar-benar berlaku dalam kehidupan sebenar. Contohnya seperti biografi, sejarah dan seperti kisah pengalaman diri sendirilah. Jadi yang seterusnya, pola deskriptif. Pola deskriptif ni adalah seperti penulisan yang menerangkan sesuatu kejadian atau peristiwa secara hidup, seolah-olah pembaca ini melihat sendiri kejadian atau peristiwa tersebut. Jadi pola deskriptif ini dapat terbagi kepada dua juga. Yang pertama, deskriptif sugestif. Jadi deskriptif sugestif ni macam penulis itu berusaha untuk mempengaruhi pembaca dengan menggunakan daya imajinasi untuk menghayati objek yang dipaparkan. Misalnya macam piramid aneh dan rumah canggih. Okey, dan seterusnya bagi deskriptif ekspositoris pula adalah macam penulis ini menekankan kepada pencirian atau memberi maklumat mengenai sesuatu objek itu. Contohnya macam wabak penyakit Sokseki bukan ancaman baru. Jadi seterusnya saya serahkan kepada Aidil. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Aidil Fikri bin Azmi. Seterusnya akan membentangkan berkenaan pola eksposisi dan pola argumentatif. Okey, yang pertama kita akan pergi kepada pola eksposisi dahulu. Pola eksposisi juga dikenali sebagai pola pendedahan. Pola ini merupakan pola yang paling umum dan paling khusus yang digunakan dalam setiap penulisan yang dibuat. Pola eksposisi ini dia dikemukakan dalam 3 teknik, melalui 3 teknik, iaitu induktif dari khusus kepada umum, deduktif dari umum kepada khusus, dan teknik yang ketiga analogi, iaitu perbandingan untuk menunjukkan persamaan atau perbezaan di antara dua perkara. Ingat, yang pertama, teknik pertama induktif, kedua deduktif, ketiga analogi. Okey, kita akan pergi lebih mendalam lagi mengenai pola eksposisi ini, dan ia berkaitan dengan tujuan penulis. Penulis menggunakan pola eksposisi ini untuk yang pertama
penulis bertujuan untuk menyampaikan ide atau pandangan penulis. Yang kedua, memberikan definisi. Yang ketiga, menerangkan konsep tertentu. Yang keempat, menginterpretasikan. Yang kelima, menganalisis. Dan yang keenam, menguraikan sesuatu peristiwa atau perkara tertentu. Oke, saya akan berikan 2 contoh pola eksposisi ini, yaitu yang pertama dalam memberikan definisi. Boleh tengok di dalam handout, yaitu petroleum atau minyak batu batan berasal daripada 2 perkataan Latin, yaitu petra yang bermaksud batu atau batu batan dan oleum yang bermaksud minyak. Dan ini merupakan satu penulisan pola eksposisi yang bertujuan untuk memberikan maklumat atau memberikan pengetahuan kepada pembaca. Oke, yang seterusnya contoh yang kedua yaitu dalam menerangkan konsep. Saya akan memberikan konsep induktif yang sepenuhnya. Yaitu memberikan konsep juga merupakan salah satu pola eksposisi. Saya akan berikan contoh induktif. Induktif. Induktif merupakan fakta dan maklumat yang berbentuk khusus kepada kesimpulan atau rumusan yang bersifat umum. Itu memberikan konsep. Maksudnya ayat di sini juga, penulisan sini juga merupakan salah satu pola eksposisi yang memberikan maklumat atau pengetahuan kepada pembaca. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada pola argumentatif. Pola argumentatif merupakan pola argumentatif juga dikenali sebagai pola penghujahan. Pola argumentatif ini dia digunakan untuk penulis menunjukkan ataupun membuktikan sesuatu kebenaran. Sama ada penulis dia bersikap, ada 3 situasi, yaitu dia bersikap menentang, menyokong, dan bersikap berkecuali. Pola argumentatif ini ia mestilah berasaskan ataupun berteraskan kebenaran yang berasaskan fakta dan bukti yang kukuh. Kita tidak boleh menggunakan pola argumentatif atau penghujahan ini sekiranya kita tiada fakta dan bukti. Pola argumentatif ini ia bertujuan yang pertama tadi membuktikan suatu kebenaran. Yang kedua, ia bertujuan untuk mempengaruhi sikap dan pendapat pembaca untuk mendapat persetujuan pembaca berkenaan sesuatu perkara itu. Pola argumentatif ini dia bertujuan yang paling utama adalah mempengaruhi pembaca. Yang ketiga, dia akan mempengaruhi pola argumentatif ini digunakan oleh penulis untuk mempengaruhi pembaca untuk melihat dari sudut pandangan penulis itu sendiri. Contoh bagi penulisan pola argumentatif ini adalah, boleh tengok handout, yaitu ia berbunyi dasar pandang ke timur yang diperkenalkan. Maaf, sebentar. Dasar pandang ke timur yang diperkenalkan dahulu wajar diteruskan kerana dasar itu relevan dan penting bagi memajukan Malaysia dalam pelbagai bidang. Bukti hal ini demikian kerana nilai etika negara matahari terbit itu sesuai dijadikan model untuk meningkatkan pembangunan negara. Sekian, itu saja dari
Itu saja dari saya pada hari ini. Semoga apa yang saya sampaikan tadi akan memberikan sedikit sebanyak maklumat atau pengetahuan kepada semua tentang pola eksposisi dan pola argumentatif. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.